Puilano mol brum brumni kwthang Kaitorno, khairoknai tei hamjaknai Kaitorno hambai ma rio, bo chwngno jora kaham swnamwi riphimani bagwi. Ang poito khlaio, norok pholani chamung chaui pholao tol logwi tongo hwnwi. Chwng o swngcharo kwthang tongnani bagwi, swngcharo samung tangwi thangnani bagwi tamo nang khe swngcharni chamung nango. Swngcharni chamung kwrwi hinkhe chwng khachigwi man glak, phan man glak, tei chwng bwsak kebel wngwi thangnai. Omo hai kheno chwng pholani chamung kwrwi hinkhe bo paithak sal jora, a Jisu phainani jora chwng nasingwi tong man glak, tamni hinba chini bisingo pholani chamung kwrwi. Jora kesebo se chwng a Robibar salsa jora manlaio. Abo bo mankhe mankha, manya khe to paikha. A jorao Kaitorni kok bisik khe sini nangwi tong, chwng bisik khe tong kesebo tong, chwng sai manya. Bebakno kaham kiring tong hwnwi chwng uansuk laio, phiya mungsa phano kaham kiring ya. Chwng Kaitor bai chalwi tongmani abo kaham ya. Kaitor bai Kaitorni kokno khnayaui tongmani abo kaham ya. Pholani chamung chayaui tongmani abo kaham ya. Abo bwsago simi se, phiya pholao chwng ransaui thangnai. Pholao chwng ransai thangkha khe tamo wngnai? Kwbangma kebengmung phainai, belokmung phainai, aphuru bachaui tong man glak. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong, o paithak sal jora nasingwi tongnani bagwi Kaitorni kok kwbang khe chana nango. Chwng nok ganao tong phano se, a Robibarno karwi kubun program rogo chwng kwrwngwi manya. Bo jagao Jisuni kok sa abono chwng naitugwi thangya. Musui twi kangma hai khe twi naitugwi thangnai kwrwi. Aboni bagwi chwng pholao bo ransaui thangte tongo. Chwng swlaijakya wngwi thangte tongo, chwng agini tongmungo thangte tongo. Chwng thangnaio swng laikha, o chini paiphlaiya langma bo bahai ongno. Puilao chwng tamo swng laikha, "Eternal life is life that lasts forever." A kokno twi swng laikha. Chini o paiphlaiya langma abo wngkha paithak jora. Chini o paiphlaiya langma abo wngkha mol brum brumni tei jora bai khajak kwrwi hinwi chwng aborokno swng laikha. Tini o chwng swng lainai, "Eternal life is life that is spent in fellowship with God." O chini paiphlaiya langma abo bo bahai himale abo wngkha mol brum brumni bagwi Kaitor kwthang bai fellowship khlaimani. Mol brum brumni bagwi Kaitor kwthang bai tongphlaimani. John chapter 17 verse 3 o sao, "Ning simi se kubuini Kaitor, hakhe nono sinimani phiya ning rohormani Jisu Khristono sinimani, abo se borokno mwthang phlainai." Belai kheno srai srai, chwng Jisu Khristono siniwi thangna nangnai. Boni kok bai khe chwng kupulung wngwi thangna nangnai. Jora jorao belai kheno o kokno sana nango, poito khlainairokni bere baksa Jisu Khristono kaham khe siniya kho. Aboni bagwino chwng kisa wngkha hwnkhe no, kisisa belokjak kha hwnkhe no poito belwi thango. Tamni hinba chwng Jisuno jehai khe sinina nangmani, omo hai khe chwng sini maya kho. A Kaitorno sinimani, Kaitorni kokno khnamani, abo chwngno mol brum brumni mwthang phlaimungo tlangwi thangnai hinwi sao. Tei chwng nugo Psalms chapter 16 verse 11 o, "Ning ano thangnani lamano phunugo, nini bwskangono tongthok sugwi mano, nini yagra yago mol brum brumni tongthokma." Obo wngkha chini paiphlaiya langma, Kaitor bai mol brum brumni halogo tongwi. Oro chwng nugo, Kaitorni bwskango chwng tongthokmang tongwi tongnai. Tei chwng mol brum brumni Kaitorni yagra yago tongthoknai hinwi sao. Obo wngkha paiphlaiya Kaitor bai fellowship khlaimani. Kaitor bai chwng tei kaglak, Kaitorni ganao chwng mol brum brum tongphlainai. Obo nini ani bagwi khatungjaknai kok ya diba? Obo nini ani bagwi swngcharni jotto manwini slai morokma ya diba? O morokma kokthai kok borokni mannai, abo chuknohani se mannai. Chwng nugo Psalms chapter 17 verse 15 o bo, "Ang khe derama kwrwi khe nini mwkhangno nainai. Ang sisa khe nini mwkhang naisigwi bwkha kochomnai." Mol brum brumni Kaitorni bwskango Kaitorni mwkhangno nuknani kokno sao. Sisa khe bo Kaitorni mwkhangno naiwi bwkha kochom suknani kokno sao. Chwng mol brum brum bo bai tongwi nai. Obono wngkha chini paiphlaiya program. Aro tei kapmani tong glak, thwimani tong glak. Khatungjaknai bisik se tong. Revelation chapter 3 verse 21 o sao, "Ang kwplai wngwi ani Apha bai baksa ani achukthayungo achugwi tongma hai, ang bo kwplai wngnairokno ang bai baksa ani achukthayungo achuk rinai." Chwng a Kaitor bai mol brum brumni bagwi ganao tongwi nai. Chwng bo bai achugwi nai. Khatungjaknai belai khe se. Aboni bagwi phadi chwng a Kaitorni kokthaini bagwi Musi hai khe twi kanglai anw. Kaitor bai kwrwnglai anw. Chini bagwi jora kaham obo. Tabuk phano chini Jisu chuknohao tongwi ukil hai khe kok sai tongkhu hwnwi sao. Ani sumsokni bagwi tak phano, nini sumsokni bagwi tak phano Kaitor thani koi tongkhu. Bwswk se maya gwnang, bwswk se khairoknai. Bo doi joliya. Phiyaba omo hai salbo phai tongo, boni yagono joto buj sogwinai. Boni mokol horjlai hai wngwi phai tongo, bo bwswk se kirima singcha wngno. A maya gwnang Kaitor jephuru joliwano, aphuru sabo boni bwskango soi tongwi mannai? Chwngle uanaya, kiriya. Tamo wngnani? Teini Sunday o thangani ta. Teini bosoro thangani ta. Omo hai chini uansukmung. Tei kaisa nainai, number 3, endless existence. Paiphlaiya langma bobai himale abo wngkha paiya jat tongphlainai tei paiphlailiya. 1 John chapter 5 verse 13. Norok mwthangjak phlaikha hwnwi saui manthung hwnwi se ang omono norokni thani sio. Norok Kaitorni Sajlani mungno poito khlainairok saui manthung hwnwi se ang sio. Oro chwng nugo, chwng mwthangjak phlaikha. A mwthangjak phlaimani abo bo bahai? Abo wngkha paiphlaiya tongmani no kok sao. Tei chwng paiphlailiya. Chwng tongphlainai mol brum brumni bagwi. Komorliya. Obono wngkha mwthangjakmani, mol brum brumni mwthangjakmani. Abo Harmonni pantwi hai, abo Siyonni hathairogo klainai pantwi hai. Tamni hinba Subraiyung aro hamari rikha, tei abo wngkha mol brum brumni bagwi. Kaitor chwngno jephuru sainao, Kaitor chwngno jephuru mwthangkha hwnwi sao, abo srapsani bagwi ya. Abo wngkha mol brum brumni bagwi. Chwng sai mankha a paiphlaiya langma bo bahai, abo wngkha endless existence hwnwi sao. Aboni paithak kusi kwrwi, aboni paimung kusi kwrwi, bwthakjaknai kusi kwrwi, omo hai khe chwng tongphlainai. Ang le belai kheno khatungwi tongo. O srapsani langma le jotono paithangbainai, phiya mol brum brumni langma le tongphlainai. Nwng le khatungya de? A mol brum brumni tongphlainai twinai? Ang poito khlaio nwngbo khatung sugo hwnwi. Number 4, eternal life abo bo bahai himale, a paiphlaiya langma abo bo bahai himale abo wngkha spiritual life, pholani langma hwnwi sao. Chwng aro phola wngwi se mol brum brum tongwi nai. Bahan bwthwini a thwiblang bwsakno twiya. Chwng nugo 1 Corinthians chapter 15 verse 42 to 47. Kwthwirok mwthangwi tisajak phuru bo abo haino wngnai. Phobjakmani mang abo thwiblang. Phiya mwthangwi tisajak khe abo thangblang wngnai. Chini o swngcharni o thwiblang bwsak abo pai thangnai, kwmai thangnai. Phiyaba mwthangwi tisajak hwnkhe abo thangblang wngnai hwnwi sao. Phobjakmani mang abo kebel, mungsa chukya. Phiya mwthangwi tisajak khe kwrakbo wngnai, chwngsachabo wngnai hwnwi sao. Chwng oro tamo nuk? Chini o pholani langma wngkha belai kheno kwrak wngnai tei Kaitorni chwngsacha bai chwngsanai hwnwi sao. A mol brum brumni langma chini bo bahai, abo belai khe kwrak tei chwngsacha. Phobjakmani mang abo bahan bwthwini mang, mwthangwi tisajak khe abo pholani mang wngnai hwnwi sao. Chwng pholani mang nawano. Swngcharni mang tongkhe pholani mangbo ma tongnai. Tamni hinba elembago hai hwnwi sao, yaphangni borok Adom hama gwnang khe swnamjak kha, phiya ulni Adom wngkha mwthangnai phola. Chwng ulni Adom bai kwrwng kha. A ulni Adom chwngno pholao mwthangwi tisa kha. Tei tamo nangba nini langmao? Jotoni slai morokma o swngcharo Kaitor uanama singsa hamari eba miracle abo wngkha chwng mwthangjak kha Jisu Khristo bai thanjakmani bisingtwi. Obo swk kotor miracle tei kwrwi. Chwng jora jorao hamya hammano twi omoni slai le tei uanama singsa kwrwi hinwi chwng uansuk laio. Kisa bathakdi khajani takhuk tei bukhuksong. Oboni slai uanama singsa wngkha khoroksa sumsok gwnang borok mwthangjakmani se. Oro chwng nugo, phola swkang phaiya, bahan bwthwi se swkang phaio, aboni ulo se phola phaio. Yaphangni a Adam o hani hadwlwi bai swnamjago, ulni Adam khe Subrai chuknohani phaio. A ulni Adam bai chwng kwrwngma bai chuknohani nagorikota chwng mankha. Aro chini langma pholani langma se wngnai. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 o bo chwng nugo, khoroksa swk Jisu Khristo bai thansa wngkhe bo borok kwtal wngkha hwnwi sao. Kwcham thangwi kwtal phai sok phaikha. Nwng Jisuno manwi nwng borok kwtal le wngkha. O borok kwtal bahai abo Kaitorni nogo achainai borok se. Chwng tak phano agini sobabo tongkho. Chwng tak phano agini chamung ningmungono kwlai tongkho. Aile chwng jephuru Baptist nao chwng rachapmani no khwnao. Agi tongmarok tei tongliya, agi chamarok tei chaliya. Nwng tak phano agini a chamung ningmung nungwi tongkho. Chuwak khopsa se nungwi naganna tamo wngnani ba hinwi chwng uansuk laio. Kwbangma hamya nungjaknai nungwi tongo. Nwng abo nungwi pholao phan de man ba? Nini ganao Phola Kwthar achugwi nono abo help le khlaina? Tamo wngnani hinwi nwng satringo. Danielno naharwi naidi. Borokno jephuru chuwakrok, arakrok yapharjago, borok tare tangkha. Haiphano phan borokni aro Kaitor rikha. Borok samung khlaikha kwbangmano, haiphano Kaitorno jora rikha. Nwng le sao, ang lengo ba kisa misa ma nungnaino. Ang phuji borok ba kisa ma nungnaino. Abo borokni excuse se. Nungna bagwi kaisa bahana se. Kaitorno poito khlainairok borok phan mannai. Poito se khlaiya hwnkhe ba oino o phan naituknaino ta. Aboni bagwi phadi, pholani langma chwng o swngcharni simi upobhog khlai thangna nangnai. Pholani bagwi kotor khe uansukna nangnai. Pholani chamungni bagwi uansukna nangnai. Phola twi duljak twi khe twi duljagwi thangna nangnai. Nwng a paiphlaiya langmano naharwi de himwi tong? Phadi chwng o paiphlaiya langma chini bagwi khatijak tongo. Chwng kwbangma obas hamya, tongmung hamyarokno khibiwi thangna nanglak diba? Nwng achai kwtal wngjak hwnwi buino bahai khe sanai? Nwng mwthangjak kha hwnwi buino bahai khe phunuknai? Nini tongmung swlaijakmani bisingtwi ya diba? Aboni bisingtwibo to Kaitor lobjago ble. Chini o bwsakno Kaitorni mung lobjakna twi khe phwnang laiano. Boni mung chwngsacha wngna twi khe chwng him laiano. Tini o aswk jorano Kaitor norokno kaham kiring tonithung, hamari khlai tonithung. Amen.